sapat, umanay or kalalaingan na, karaniwan, sigsigod, sabihin, ibaga or saritaan, ginagawa, ar-aramidin, gusto, kaya't, rin, met, ilagay, ikabil, basahin, basaan, magdagdag, agnayon, kailangan or dapat, masapul, mataas, nangato, kumilos, gumaraw or aggaraw, magtanong, agsaludsod, pagbabago, panagbaliw, nagpunta, napan, subukan, padasin, muli, manen, mundo, lubong, malapit, asideg, bago, baro, kumuha, agala or mangala, kunin, alaan, ginawa, inaramid, mabuhay, agbyag, pagkatapos, kalpasan, lamang, laeng, pag-ikot, rikos, dumating, simmangpet, kahit na, uray pay, palabas, pabuya, bawat, tunggal, mabuti, nasayaat, ibigay, ited or ipaay, napaka, pudno unay, mahusay, nalaing, palagay, pagarup, mababa, nababa, mag-iba,
agsabali, dahilan, gapo. Ibig sabihin, panggepen asawen, bago, kasangwanan, lumipat, umalis, luma, daan, pareho, agpada, lahat, amin, kapag, no, tungkol sa, maipanggep, marami, adu or nawadwad. Tulad ng karupa or kapada. Kaya, isua, mahaba, atibdog, gumawa, agaramid, tingnan, kitaan, may, adda, higit pa, nasurokpay, pumunta, mapan, tunog, uni, wala, awan, karamihan, kaadwan, alam, ammo, kaysa, ngemti, maaari, agbalin or mabalin, hanapin, biruken or sapulen.